malkhung buskang cherebai kirima sinjakai lahar deramung patikha kokti sali fungo Alto malkhung bai iku malkhung dadak sidak thutai bai ol lahar patimung patikha shantir bazar bokhaste pe khobja fortishori drop gate amchayo patimung no kitinge saiman kha Alto malkhung TR08D0449 te iku malkhung TR07D0363 nambani khungni malkhung thutai bai ol lahar patimung patikha Chondonnogor ni simi Alto malkhung nukhung kaisano tei Agotola thangai tongmani fortishori dropgate amchayo sokbai kheno Agotolani phai tongnai khungja iko malkhung bai thutai riphaijak bai patikha lahar patimo Alto malkhung kajak khorok bwrei patimungo marke sakduk mankha yango patimungni koktuma mankheno doro shantir bazar fire service ni sengkrak rok thangai sogoi kyate shantir bazar sakhamnogo telangka sakdera jagrokno sakdukho manai rokni mung wngkha Anando Tripura Rubina Tripura 1 বছর 2 মাস ni cherai khorang Tripura tei iko malkhung chaluk naibo marke sakdukho mankha Patimungo lamati phai tongnai tei kaisa malgari bo haino break naragai manya ngai lamani phatrokai kalai thangka ओवर स्पीड फायो yang फाइजिंग के फायो जों तो yang के फाइ tongo ga borok fayo tagoi roka tini obo charai tongmani ungklogo abo kisi injuro ka driver to tabo pura Santir bazar plain thanga fire service bai ke nesha grost tongai na driver nesha grost babe abo fai tagoi rokan ke ba andara de driving fenai boke bisi injuro ka tabo Santir bazar refer plain thanga fire service kai mago tola o 4 জন tongmani Bureau report Khumpui